Wa idh qala Musa liqaumihi, nenniya rampe toi mennang ri wettu makkedana Nabi Musa ri wawanna. Wa idh qala Musa liqaumihi, nenniya rampe toi ri wettu makkedana Nabi Musa ri wawanna. Innallaha, majeppu Puang Allah Ta'ala, ya'murukum, naparentayakko to mennang, an tazbahu baqarah, majeppu gere saping, an tazbahu baqarah, majeppu gere saping. Ya, iku makkedaki baqarah, saping aga senaro, saping betina. Ya, sapi komba. Qalu atattakhizuna huzwa. Qalu, napada mappebali na mennanro makkeda, mappebali wawanna Nabi Musa, atattakhizuna huzwa. Ah, mupancajiki accule-culengega? Qalu atattakhizuna huzwa, mappebali wawanna Nabi Musa, ah, mupancajiki accule-culengeng? Ya. Qala, makkedai Nabi Musa, a'udzu billahi, mallinrungnga ri Puang Allah Ta'ala, an akuna minal jahilin, ri gangkaku sesa tau bongo, sesa tau jahele. Melo allinrungnga ri Puang Allah Ta'ala, ri engkaku sesa jahilin, tau jahele, tau bongo. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi nanti ini panjang penjelasannya ini, jadi disingkat saja dulu, bahwa ada satu saat itu engka tau mate. Engka tau mate. Nah, ri wettunna engka tau mate, de nisseng makkeda niga mpunoi. Niga tau mpunoi. Jadi iyaro wawanna Nabi Musa, aloi makkutana. Makkeda, "Nabinna Puang Allah Ta'ala, engka je tau mate we. Pekko carana keputusatta tu?" Makkedai Nabi Musa, "Naparentaiyangnga Puang Allah Ta'ala untuk maggere saping." Makkedai wawanna Nabi Musa, "Aga hubunganna to matewe sibawa sapingnge?" Na meloi makkutana makkeda, "Niga mpunoi?" Makkeda Nabi Musa, "Naparentaiyangnga Puang Allah Ta'ala maggere saping." Ya, gangkanna makkeda Nabi Musa, "Pada seddikku maccule-culeki, lengngi akkutanang, lengngi mappebaliang." Ya. Makkeda Nabi Musa, "Taniaka iya tau bongo, nabika. Yang jelas naparentaiyangnga Puang Allah Ta'ala maggere saping. Untuk maggere saping." Aina matu iya malampe matu penjelasan ni, tuli makkutana saping aga, saping aga. Ya, saping aga ero. Ya, ero saping ero maga bentukna, maga tangana, maga tappana, maga bulunna, maga. Tuli makkutana. Ya. Jadi, appongenna na iye riaseng surah Al-Baqarah. Iyana iye, appongenna na iye. Magi nasaba malampe ladde matu kisana iye. Ya, appongenna na iye magi niaseng surah Al-Baqarah nasaba engka narampe Puang Allah Ta'ala koe caritana Nabi Musa ritujunna, ya, kisana Nabi Musa tentang penyembelihan sapi betina. Ya, tania saping lai, ya, sapi komba. Ini beberapa hari yang lalu, okko ro kapang, okko Masiji Darussalam, ya, engka jamaah makkutana, makkeda, "Wedding moga ro, Pak, yakkarobang sapi kombae?" Wedding ladde. Yang penting sapingngi. Saping sekke taunna, de nacacat, makanja watakkalena macommo, bisa. Yang penting genne taungngi. Ya, karena persyaratan itu adalah genne taung, genne asenna, sukku degaga caca'na, kemudian macommoi, itu sudah masuk persyaratan wedding yakkarobang. Lai toga, komba toga, de namagaga. Ya. Ya. Bennengngeka saping pallawangenna lai kombae wedding to. Ya. Jadi bisa. Ya, siapa tahu bajana sangadie. Magami namabiasa narekko sapi komba makkoro, nasaba siapa tau yakkutanangi, siapa tau matampui. Ya, iyamiro. Ya, siapa tau matampui, mallisei, jadi biasa jarang yakkarobang. Ayo mi roba waro? Ya. Siapa tahu malisai. Ya. Jadi, itu bisa dikurbankan. Ya, kurbankan. Jadi, kepada yang biasa makkeda mapparakka-parakka saping, nangka kasi sapinna makkeda, "Wae, sapi komba apa muje? Melo apa ka makkaroba?" Iyana tu mugere. Ya, ini tu. Ini nanti ini ada pekorbanan. Engka tau mate, iya matu yakkarobangi, yakkarobang mate. Nah, iyaro sapi yakkarobangi waktu Nabi Musa adalah sapi betina. Ya, sapi komba. Ya. Ini panjang penjelasannya nanti ini, mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala pareng umuru, ya, kita bisa lanjutkan ini. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.